Nadal. Federer. Servicio Nadal. Quince Nadal. Treinta Nadal. Cuarenta Nadal. Juego Nadal. Servicio Federer. Nada 15. Nada 30. Nada 40. Juego Nadal. Servicio Nadal. Nada 15. Quince iguales. Falta. Treinta 15. Treinta iguales. Cuarenta 30.
Juego Nadal. Servicio Federer. Nada 15. Nada 30. Quince 30. Quince 40. Juego set y partido Nadal.